Alors, recoucou les filles. Donc, d'abord, غادي نبداو les achats اللي درت في le mois d'avril. غادي نبداو بلي بون خديت دي سيرفييت من مارجان. En fait, علاش بغيت نوريهم لكم en fait c'est de la marque Septona. كانوا دايرين ان باك هكا فيهم دو باكي وكانوا كيعطيو معاهم هاد لي لانجيت ديماكيونت de la marque Septona gratuitement. وعجبوني بزاف فريمون. جربتهم, ils sont vraiment pas mal. imbibé مزيان بلو برودوي كيديماكيو. شوف ما عمرش شي لانجيت ما غديماكي لك 100%. ديما اون لانجيت كنحيدو بها غير بحال قلتي كنديرو ان بروميي باساج بلا لانجيت وابري كناخدو سوا لو لي ديماكيون ولا لو ميسيلير ولا لويل ديالنا ديماكيونت وكنكملو الديماكياج ديالنا. مي سينون هادو عجبوني فريمون ils sont pas mal. دونك ما عرفتش واش باقا دايرين هاد لو باك هكا. داكشي علاش بغيت نوريهم لكم في مارجان. الوغ ابري درت اون كوموند. ان فيت غادي نوريكم بزاف ديال لي زاكسيسوار في هاد لا فيديو. كنت خديت با مال داكسيسوار le site ديال براندالي. en fait انا donc j'essaie de rappeler ça. كنكوموندي كندير des commandes sur des sites internationaux وكاينه ما سور ساكنه في فرنسا كتصيفط ليا لي زاشا ديالي. ملي كنبغي شي حاجه كتصيفطها ليا. جو باي بيان سور avec ma carte ولا عندي دي مويان باش كنخلص لان هنايا كيكون عندك واحد 10 000 dirhams par an اللي عندك الحق فيها في هذيك لا كارت اللي كتعطيك لا بنك. دونك انا جو trouve toujours des moyens pour acheter des trucs سواء الا كان شي حد جاي كنعطيه الفلوس كيمشي يديهم تما سواء. دونك خديت من براندالي خديت با مال داكسيسوار. اولا خديت هاد لي بوكل اللي دايره en fait la marque كانوا دايرين واحد لا فونت بريفي de la marque Wishlist. واحد لا مارك سميتها ويشليست ما عمرني سمعت بها. فوالا هكذا دايره. خديت هاد لي بوكل سي دي en fait c'est des boules comme ceci avec des paillettes avec des strass noirs. كيعجبوني بزاف كنلبسهم بزاف ملي كنكون لابسه هكا اون توني ان بو روك وكتكون غالبه فيها لا كولور نوار كنديرهم بزاف فريمون عجبوني. خديت هادو en noir وخديت les mêmes c'est-à-dire le même modèle mais avec des strass هكا في البيض. دونك هادو sont super flatteuses كيعطيو beaucoup de lumière فريمون. ملي كنلبسوهم vraiment on voit la différence كيعطيو un effet vraiment ديجا كيضوي لك وجهك سورتو كنلبسو مع ملي كنكون دايره ان لوك ان بو نيود كنلبسوهم وكيعطيو فريمون عندهم واحد ليفي كي فريمون با مال دو تو. فوالا توجور في هذيك لا ميم فونت بريفي خديت اون باغ اون بوتيت باغ بعدا كل بيجو كيجي في هادو كيجيو في دي بوتيت بواط كوم سوسي وهادو لي باغ وخديت دوطخ بوكل اللي غادي نوريكم. خديت اون باغ تري فين هكا دوري فيها دي ستراس كوم سوسي. فوالا دابا ما غاديش نكون مع لا باغ نوار مي بون elle est très fine ولكن كتعطي الى ان ايفي. فوالا دونك pour tous les jours انا كيعجبوني هاد لي باغ اللي كيكونوا فين و كنبغيهم يكونوا عندي اون دوري اي اون ارجون هكا باش كل حاجه كتكون لابسه كتلقى لا باغ اللي غادي تجي معاها احسن. فوالا ابري خديت هذه اللي لابسه هذه دابا حتى هي فين فيها هي اون ارجون هكا وفيها دي ستراس ان بو دي ستراس نوار هكا وفي الوسط فيها واحد الحجيره هكا. فوالا وخديت également des petites boucles هادو غادي يفكروكم في الصغر كانوا كيكونوا عندنا لي بوكل هكا دوغي
des boules comme ceci dorées toutes simples. هادو كنخليهم للنهارات اللي باغا ندير شي حاجه عاديه في ودنيا، حيت انا من النوع اللي ما كيخرجش بلا لي بوكل، جادور سا. وبعض المرات كنكون جو ميز سور شي حاجه، enfin شي كتكون لبسه فريمون فيها بزاف د الحوايج، كنبغي ندير شي حاجه عاديه، دونك هادو كيكونوا با مال بور سا. وخديت دي بيسكو هنا هادو خديتهم دوري، دونك خديت وحدين اخرين عاديين، حجيرات بحال هكا اون ارجون، هكا حجيرات بيضين. فوالا هادوما لي بيجو اللي خديت في ديك لا فونت بريفي سور لو سيت براندالي. ابخي في مونغو اوتليت خديت quelques petits trucs, toujours des accessoires. Alors غادي نوريكم هذا البوتي كوليي اللي باقي ما لبستش، ما عرفتش علاش وعجبني بزاف، دونك دابا نيت غنجبدو باش نبدا نلبسو. فوالا راه هاد لو جونغ دو كولي غادي تكونوا شفتوهم بزاف. دونك هنايا عندنا دو لور ان بو روز مع دو لور جون. فوالا وكيكونوا هكا شحال من حاجه. Vraiment c'est des colliers, des petits colliers très très sympas. Et c'est pas du tout cher. Ou à la base كان نقولوا 13 euros, 12,99. ولكن كنت خديتوها moins 50%، دونك بقى بشي 7 اورو بحال هكاك. فوالا. Après toujours عند مونغو اوتليت، هذا باقي ما لبستوش. خديت un petit collier toujours هكا فيه deux ailes comme ceci. Voilà, sympa, un collier discret. Après خديت toujours من مونغو اوتليت خديت une pochette بحال هكا noir avec des détails dorés، وما كبيره زعما تقدري تهزي فيها شحال من حاجه. فوالا فيها حتى لا بوندولير ديالها. فوالا هاد لا بوندولير محاش نقدر نستعملها. فوالا هكا. Après toujours من عند مونغو اوتليت خديت ان بوتي بورتموني هكا. بعض المرات ما كنكون فينا ما نهزو الساك ولا البورتفوي الكبير، كنبغيو نقدروا نهزو غير دي بييس، ونهزو لا كارت ناسيونال، لا كارت دو روتري و لي كلي نديروهم هنا، وكيكون عندنا شي غرض غير قريب. دونك جو تروف سا فريمون با مال. انا بعد المرات ملي كنبغي نمشي للحمام ما كنبغيش ندي معايا لو بورتفوي، دونك كنبغي ندي معايا ان بورتموني عادي اللي ندير فيه الفلوس ولا كارت و اكسيتيرا. فوالا دونك هادشي اللي خديت جو بونس من عند مونغو اوتليت. ندوزو لي زاشا كوسميتيك. واحد لا باليت من عند OLF اللي استعملتها، هي اللي وليت كنستعمل بزاف ديرنييرمون. ملي خديتها من لو موا دافريل وانا هي اللي كنستعمل، ودايوغ هي اللي دايره بها دابا المكياج. فيها واحد لي كولور، عندنا فريمون لارج شوا د كولور. عندنا دي كولور pailletées, des couleurs mat, des couleurs chaudes, d'autres qui sont froides, donc vraiment rien à dire. هاد لا كولور هادي سي ان بلو كناري اللي دايره بها ان سموكي. دابا كنستعملها بزاف، كنستعملها دائما pour remplir mes sourcils. Vraiment c'est une palette que j'adore. عندنا هنايا ان نود
les كنديروا في l'arcade sourcilière pour mettre de la lumière, c'est une couleur mate. Je préfère parce que je fais souvent des smokies, donc je préfère mettre une couleur claire mais mate fait de l'arcade sourcilière. Donc vraiment c'est une palette que je recommande. Nsit par contre le prix ديالها ما غالياش. Je vous explique. ELF c'est une marque que j'aime beaucoup. Vraiment j'aime beaucoup cette marque. Mais je l'aime les prix de l'Europe ou de les États-Unis. C'est-à-dire, عندهم une gamme اللي à 1 euro, اللي فيها راكم عرفتوها فيها لي بانسو فيها لي روج عليغ فيها بزاف د الحوايج كتكون ب 1 euro. وعندهم d'autres gammes بحال ستوديو بحال la gamme minérale اللي كيكونوا un peu plus chers, c'est-à-dire 4 euros حتى 5 euros. Ouais, de la palette, je pense, bien sûr c'est une palette qui fait les fards bzaf, mais ça reste vraiment pas du tout cher pour une palette où on a plusieurs couleurs, plusieurs fards à paupières, donc rien à dire. ولكن هنايا كنت مشيت شفت le site كان je pense une youtubeuse دارت une revue على les produits ELF في المغرب وديجا كانت عندهم une boutique حتى في توين سانتر وقيلا سدات بقى عندهم دابا غير le site marocain. Mais je trouve les prix, vraiment j'étais vraiment choquée. Vraiment ils se font une marge de folie. Je trouve que c'est vraiment super cher par rapport au prix de l'IF l'Europe. Donc ELF déjà à la base c'est une marque à petit prix. D'accord, donc انا غادي نشري une marque اللي دايره 1 euro par exemple نوريكم خديت déjà un pinceau اللي في la gamme ديال 1 euro. les pinceaux ديالهم à 1 euro vraiment sont pas mal ماشي كلهم ولكن فيهم des pinceaux اللي vraiment مزيانين بزاف عندي منهم شي وحدين مزيانين باش نعاود ندير لكم الا بغيتو une vidéo على les pinceaux اللي عندي. هذا خديته ب 1 euro. كنت كنقلب على هاد سو جونغ دو بانسو كنت لقيتو في ماك اللي كنبغي ندير به مثلا غير لتحت ديال الغادسيل ديالي لقيتو في ماك مي لقيتو سوبر شير ودرت قلت بوغ ان بوتي بانسو بوغ لوزاج اللي غندير به ما كاينلاش نشريه غالي بزاف. لي في طفات ليا لا كاميرا دونك غادي نعاود شنو كنت كنقول. Donc هذا خديتو حتى هو قلت لكم في لا gamme ديال à 1 euro في le site français ديال ELF. Et donc je disais les prix ديالهم ديال ELF Maroc زايدين بزاف على les prix ديال ELF France ولا ديال les États-Unis. Donc كما قلت لكم انا ELF c'est une marque à petit prix, donc une très bonne marque à petit prix. Vraiment je trouve vraiment des produits qui sont d'une qualité vraiment d'une bonne qualité à petit prix, donc c'est vraiment parfait. ولكن ملي تبقى la même qualité ونديروا le prix fois 4 fois 5 là ce n'est plus intéressant, je vous le dis. Donc ملي غادي يولي ان روج على اللي هو داير 1 euro يبيعوه هنا ما عرفتش شحال دابا ما نبقاش نقول n'importe quoi, mais ملي كنت شفت les prix في le site c'était vraiment le prix fois 4 fois 5. Je préfère نمشي ناخذ des petites marques du style هكا Essence, Catrice اللي vraiment ما كتكونش ضروري غادي تكون le prix زايد على l'Europe, ولكن كتكون لا ديفيرونس ماشي حتى لهاد الدرجه اللي دايره ELF vraiment. Donc c'est une marque que j'aime beaucoup, mais je ne commande jamais في le site marocain ولا في la boutique. ملي كانت لا بوتيك عمري ما كنشري من عندهم شي حاجه, je commande sur le site français et il y a ma soeur qui m'envoie tout. Bon, moi j'ai la possibilité de faire ça, mais pour les filles qui n'ont pas la possibilité, je vous recommande vraiment d'autres marques, بحال Essence, بحال Catrice. Peut-être qu'elles sont même moins chères que les produits ELF au Maroc, ou d'une qualité vraiment de très bonne qualité. Donc voilà. هاد la palette et là لقيتو كيفاش تكومونديوها sur le site français, n'hésitez pas, راها مزيانه فيها un large choix de couleurs, les fards sont très pigmentés. Un seul défaut, les fards sont très poudreux.
بهاد لاباليت عمركم ما ديروا ما تخدموا عينيكم من ورا لو تان. ديما كنبدا بعينيا عاد كندير لو تان سورتو بور لي كولور فونسي. ملي كنبغي ندير دي سموكي ديما كنبدا بعينيا عاد من بعد كندير لو تان ديالي. Voilà, donc la palette c'est un coup de cœur, je vous la recommande à 1000%. Encore une fois, le site français, mais chez le site marocain, je n'ai rien contre Elef, hein. Au contraire, moi j'adore cette marque. Niveau en fait rapport qualité-prix, il n'y a rien à dire, c'est parmi mes marques, mes petites marques préférées, les marques petit budget préférées sur le marché. Mais vraiment يسمحوا لي بزاف ملي كيجيو لنا surtout هاد ELF ما عرفتش par exemple Essence ou La Catrice واخا هكاك les prix ديالهم raisonnable. Moi je trouve ما كتكونش une grande différence les prix, ولكن ELF je comprends pas شنو علاش وكيفاش ما عرفتش. فوالا دونك خديت هاد لا باليت كنستعملها. ملي خديتها هي اللي كنستعمل. خديت هاد لو بانسو باش ندير بيه الغاتي ديالي 1 euro. وخديت هاد لو بوتي كيت ديال لي سورسيل اللي سمعت les avis sont assez positifs sur ce kit, donc je me suis dit pourquoi pas le tester. Il était à 4 euros, c'est dans la gamme Studio. Voilà, خديتو في la teinte médium. باقي ما جربتوش صراحه. في en fait un fard et une cire, donc voilà. Il a brillé tout. نقدر ندير لكم une revue. J'ai pas mal de produits sur des produits de la marque ELF. Si vous souhaitez, je peux très bien vous faire une revue sur les produits que je possède et vous donner mon avis bien sûr sur pas mal de produits de la marque. Voilà, donc on a un petit pinceau à biseauté pour remplir les sourcils. Ou on a le pinceau comme ceci, l'embout. Un petit miroir. Le packaging, il est vraiment pas mal, assez sobre. Voilà. Donc وخديت واحد لوج على ليفر اللي كنت ديجا وريتو لكم في واحد لا فيديو القديمه. كنت خديتو لو ميم في لا غام ديال 1 euro. سي لو كلاسي. فوالا هكا 1 euro خديتو وما عرفتوش فين مشى ليا وكان كيعجبني بزاف. كنت كنديرو بزاف. سي ان نود ان بو روزي. غير هو لو ريزان ديالو شويه كيتبلوكا، دونك ملي كتجي تطلعو ما كيطلعش فاسيلمون. مي لا كولور elle est vraiment très jolie. C'est un rosé, c'est un nude rosé comme ceci. Voilà. Donc عاود خديتو à 1 euro ماشي مشكل. Voilà, pigmenté, très crémeux, donc rien à dire. Voilà, après une petite واحد الحاجه في مونغو اوتليت كنت خديت هاد لا سانتور هادي. سي ان فيت اون سانتور ان بو هكا اون كوير اللي كنعقدوها بحال هكا فوق من ان جيلي ولا هاد لو جونغ دو سانتور هكا كينفعوه في بزاف د الحوايج. كيكون ان جيلي محلول كنبغيو نلبسوه كنبغيو نديرو اون سانتور ان كوير. J'aurais aimé qu'elle soit un peu plus large. C'est du cuir véritable, mais la qualité n'est pas vraiment topissime. Mais bon, ça reste du cuir, donc c'est pas mal du tout. كنت بغيتها تكون عرض من هكا، mais bon c'est pas grave. خديتها حتى هي من مونغو اوتليت. فوالا دونك هادشي اللي خديت من عند ELF. هادوما لي زاكسيسوار اللي خديت من براندالي. خديت من درت اون كوموند سور مونغو اوتليت. وخديت en fait une montre ديك في واحد لا فيديو كنت وريتكم واحد لا مونطر خديتها من زاديغي فولتير. وكنت قلت لكم جوستومون عجباني تو. مي كنت شفت اون اوتر مونطر توجور دو لا ميم مارك وعجبتني وكنت بغيت نبيع هذيك وخديت هذيك اللي بغيت فينالمون. D'ailleurs, l'autre montre باقي عندي. Donc si vous êtes intéressé, alors je vois la vidéo اللي كنت وريتكم فيها هذيك la montre اللي باقا je la vends toujours si pour celles qui sont intéressées. خديت هاد la montre هادي de chez Zadig et Voltaire. C'est une magnifique montre. Bon, de toute façon, moi cette marque, rien à dire.
je l'adore. J'adore la qualité et le style. Vraiment, c'est rien à dire. Donc, juste pour vous montrer. Bon, je vais essayer de... Voilà, donc c'est une montre dorée avec une tête de mort verte. Voilà. Des aiguilles dorées. Elle est magnifique cette montre. Les ailes de Zadig & Voltaire. C'est une super belle montre. Je la porte assez souvent et c'est vrai qu'elle n'est pas vraiment donnée, mais en même temps c'est du Zadig & Voltaire et une montre, monsieur Mouchkili a fait le prix, vu que c'est un accessoire quand même, il n'y a pas de problème. Donc voilà, j'ai une belle boîte comme ceci, c'est un printemps. Voilà, une belle boîte. Ça, avec un petit dans le certificat d'authenticité bien sûr. Voilà, donc c'est tout à fait mon style et je la porte assez souvent et je la quitte plus d'ailleurs. Donc voilà. D'avant, ourdit des lunettes de la marque Ray-Ban. Voilà, comme ceci. Hop. C'est le modèle Aviator. C'est des lunettes, c'est des Ray-Ban miroirs que j'adore. J'adore vraiment. C'est un style que j'aime beaucoup. Je les porte énormément. Voilà, donc moi j'adore les Ray-Ban. Quand on dit des lunettes Tom Ford اللي كنت ديما كنديرهم الا لقيت لا فوتو ديال الموديل نوريها لكم في لا فيديو مي نسيتهم واش في ان كافي ولا في شي بلاصه المهم نسيتهم ما لقيتهمش و فريمون جافي لي بول ملي لقيت بانني نسيتهم مي بون خديت هادو خديت مي ريبان وعندي دوطخ عندي le modèle, je pense que fait comme j'ai fait voir la vidéo, des Balenciaga que j'adore. نقدر نوريهم لكم في une autre vidéo. ودابا خديت هاد لي ريبان et je ne compte pas m'arrêter là. بغيت مازال ناخذ d'autres modèles في ريبان. Et voilà, donc je pense que je vous ai tout montré. C'est tout ce que j'ai acheté le mois d'avril. Donc voilà, j'espère que cette vidéo vous aura plu. Dites-moi ce que vous en pensez. Dites-moi, laissez-moi en commentaire des idées de vidéos que vous souhaitez voir sur ma chaîne. Quoi d'autre? Oui, je sais que quand dirait des vidéos haut la majorité du temps ou ما كنديرش des vidéos بزاف ما عنديش الوقت بزاف ديما باش ندير des vidéos ما كنكونش عندي l'envie باش ندير des vidéos ديما دونك غادي نجرب انني نكون ريغوليير في les vidéos نبوستي وحده في السيمانه على الاقل دونك voilà donc dites-le en commentaire le genre de vidéo que vous souhaitez voir sur ma chaîne et voilà, je vous dis à bientôt les filles et bisous, prenez soin de vous.